Tere tulemast tagasi! Jätsime teid hängima eelmises osas, kus Karel ratsutas selle kasti otsas. Mis episoodis näete? Ma tõmmasin Tegelikult see on videomaagia. Teie näete seda videot nädal kaks hiljem. Meie panime kaamera kinni, panime korra käima. Aga elu on selline, mis sa teed. YouTube'i võlud ja ilud ja valud. Ja kes kõike seda ilu ja valu tahab natuke lähemalt ja natuke varem kätte saada, siis tuleb liituda meie Patreoni lehega patreon.com/vampiireja. Sinna tulevad videod kõik, mis tulevad YouTube'i 24 tundi varem. Ja lisaks tuleb iga neljapäeva lõunajal filmitud otse reportaas hetkeolukorrast garaasist. Nii et minge subscribe'ige. Minge vaadake, seal on nagu teistmoodi klipid ja videod üldse. One take ja kõik käib järjest ja nii. Ja muidugi raha eest, vaata. Raha eest saab osta siuksed asju, sellepärast me küsime raha. Ma panin endale värsked kindad kätte lausa selle rituaali jaoks. Ma lasen ka paar krossi. Mis siin albeidus on? Ole vait! Ja anded puhtad kindad panid. Seda niisama ustatli toigi teha. TMA Racing GearNet.com. See ei ole nagu selles mõttes sponsord, et ma ei saanud seda käigukasti tasuta. Ma ei ole nii kõva vend, et mulle nii tasutaks antaks, mis siis, et ma võime olla Eesti kõige suurem YouTube'i kanal automaastikul. Ma sain siit väikse sooduka küll, aga maksin ikkagi selle eest kõik kokku päris palju raha. Päris palju. No ikka peaaegu viiekohaline number. Aga Karel siis lihtsalt see oeg teab, et ta peab minema Driftmasterist sõitma selle ära võitma Riia ja siis tulevad need kastid ka tasuta. Ja siis hakkavad need kastid tasuta tulema. No, et unistus on, aga ma tean kohe, et auto oli jõudu väheks Driftmasterse jaoks ilmselt. Aga vaata, ta ongi täitsa, kui ta on pand selle korpuse täitsa vaata sinna kinni. See on Nissani originaal korpus siis, mille meie saatsime neile ja siia on tehtud vahetükk ja siia otsa tegib kast siis. Eks siis see on nende see põhitoode ja see on siis adaptere osa, et saada see Nissani külge. Jah, teoreetiliselt põhimõtteliselt, kui see bell housing teha nüüd järgi sinu mootori ja adapteriga, siis saab selle kastiga sinna panna või selle kasti panna mida iganes kuhu. Aga kas meil kasti selle koja vahe on üldse? Jah, on erinev, et ei saa panna. Ja võtame siis kastist välja, räägime veel, siin on väga huvitavaid nüantse tegelikult, miks ma selle kasti kasuks otsustasin veel. Aga vaatame siis lähemalt. Siin on üks äge shifter ka. Võtame siit mõned asjad välja. Carbon fiber! Väga raske ei ole. See on ka nende tükk. Näeb väga äge välja. Ja siit hakkadki, oota kui mu pidi see käib huvitav. Ma ei tea siia, kui mu pidi see käib. See vist käib ette. Kus on tagurpidi käigu lokk? See on tagurpidi käigu lokk ja neutrali lokk. Mõlemad. Ta ei lähe neutrali peale ka ilma niimoodi. Põhimõtteliselt ma ei saa sõidu ajal neutrali peale panna. Mingi käik jääb ikkagi sisse alati. Esimene käik siis. Ja siit hakkab tõmbama. Teate, ma kardan kõige rohkem selle asja jaoks seda, et ma ei oska seda kangi jaoks kasutada. Sellepärast ma olen harjunud ikkagi terve elu vahetama. Harsh pattern käike vaata. Ja nüüd on see, ma arvan, et lihas mälu ei ole sellega harjunud ja kui sul tekib käiguvahetuse efekt, mis ma võin teha? Tõmmata nagu, et ma tahan mingi kolmand teist käiku tõmmata või kuradi kolmandat lükata. Kui ma lükkan, kogemattagi, see võtab käigu alla ja kui ma tõmban, läheb käik üles. Õnneks on see vaata sama, et sa sõitsid kolmanda ja neljandaga, siis see liigutus on sama. See on sama, aga nüüd on see, et mõistus ära tajub, et kuradi õigele poole lükkad seda kangi. Ma olen Simmeriigis harjutanud sõitmist juba, aga seal on üks teine probleem. Ma ei tunne ennast päris autos ja see on selline mäng, siis ma vahetan ilma sidurite käike seal vahepeal. Ja see on ohtlik, kui sellega ilma sidurite käiku vahetada. Et süüte katkustada kassi ilmselt alguses mul ei tule. Tahaks teile rääkida OBD Elevenist natuke, et meil on tulnud hästi palju küsimusi. Vastaks korduva tipputele küsimustele. Esiteks, mis autodel see töötab? Kui te lähete OBD kodulevele, siis tegelikult ta näitab neid supported vehicle'id, millega saab väga palju asju teha. Siin on see põhinimekiri ja siis on tegelikult kõigil, kellel on OBD 2 pesa olemas. Veakoode saab enamustel kõigil mudelitel lugeda ja kustutada, aga special funksioone saab teha siis nendel sõidukitel, mis on siin nimekirjas. Ja kui te teada saate, mis teie autoga täpselt teha saada, võtate näiteks siit Audi, vaatame Audide listist, vaatame, kas Audi 80 saab midagi teha. Vajate siia peale, näed, saab ABS-i clearingut saab teha, vajutate peale, te näete täpselt, mida, kui palju teha saab. Võtame vähe popima auto ka. Võtame näiteks Volkswageni gruppist ühe, võtame Arteoni, Martinil oli siuke Arteon.
siin on juba väga palju funktsioone, mida teha saab kõik autodel, on lockida siuksed asju, mida võibolla tehas ei ole tahtnud teile peale panna lisavarustusega. Samamoodi klikite peale, näete selle funksiooni kirjeldus, mida see teeb täpselt ja saate selle soetada ja selle jaoks kasutada siis OBD tonglid, mis on siin karbi sees, siuke väga karb tuleb. Tegelikult siuke pisike asi saate jätta OBD pesse autole kas või me oleme pandud endale selle taha, et me kellegile head device'i kaasa ei unustaks kogemata. On krediit erinevate asjade funksioonide unlockimiseks ja kustutamiseks. Krediiti võtavad siis ainult eri funksioonid. Tavaline skännimine ja igade kustutamine ei võta krediiti, et ainult siuksed mingid vähe tummisemad seadistused nõuavad seda krediiti. Ja krediiti saab osta erinevate pakettidega samamoodi kodulehelt ja kõik hinnad nende tonglite ja pakettide kohta leiab samamoodi kodulehelt. Ja kasutage vampiire sooduskoodi kodulehelt, saate hästi palju infot, me oleme läbi korduvate videote näinud erinevaid funksioone, mida teha saab, aga kodulehelt saate kõige rohkem infot. Mina soovitan vaadata ja eks me tulevikus näitame veel huvitavaid asju, mida sellega teha saab. Nii et kasutage kindlasti vampiire sooduskoodi, linkid ka leiab alt, nii et minge hakake ise diagnostikuks. Tada tõstmist vist. Küsimus, kas ta on raskem kui originaalkast? Ilmselt on. Kui ta kõrgeid undurisk. No, kui metall on tihedamalt kokku pressitud, siis ta ongi raske. Aga kaalume ära. See on, siin on üks käik vähem. Eelmine oli 6 käiku, see on 5 käiku. Ma saan. Võtad vastu. Oh. Ah, teeb selle võlli peale. Okei, ma panen niimoodi tagasi. Kasti padi on siis? Puidust. Puidust. No aga kui niimoodi, eelmist kasti ma jõudsin üksi tõsta ju. Ma kurat, seda jõuab üksi tõsta tegelikult. Aga sisendvõli suurus on täpselt sama, on ju? Jah, ja miks ma selle kasti kasuks otsustasin, siis sellepärast, et see Bolt on lahendus sellele mootorile ja sellele autole ja mudelile. Ehk see sisendvõll on tegelikult originaal. Ja seda tegelikult saab ka tellida, kui sa tahad custom sidurid panna, custom ooratast, sa saad üks kõik, mis õli siia tellida tegelikult, kui sa suudad neile joolised saata, nad treivad valmis. Ja tagumine otsa samoodi, originaal kardaan jääb, originaal käigukasti kinnitused, et põhimõtteliselt ei ole vaja nii räigelt midagi ümber ehitada. Sellepärast originaalis on selle autol juba karbonist nii-öelda kardaan, mis on kerge ja väidetavalt ikkagi päris tugev ka. Mina ei ole suutnud ühtegi ära lõhkuda veel. Träägi maailmas neid lõhutakse, aga seal on grip oluliselt hullem. Eks me näeme seda, kas see kardaaniga tekib probleem või mitte. Et sellepärast, ja see oli tuli odavam, kui siis konkureerivad ettevõtted. Küsisin ka samsaanaselt pakkumisi, aga... Aga noh, ma räägin, ma olen nii väike käpik, mul on Eesti need kullad ja aitasin, et sa tasuta asju. Tõne Tiktas Sirbas ei ole ja kahjuks Leedust seda... James Dean ka ei ole ja Sanahan ka ei ole ja... Aga see kast on Driftmaster siis kasutusel olnud. Toimind. Jah, Chakra Shield'i sõidab sellega. Aga veel on kastiga kaasas siis siuksed figurid ka. Et need on põhimõtteliselt küsiti mu käest, et kas te tahate ise kasti hooldada või üle kontrollida näiteks hooaja lõpus, siis selle jaoks on special tööristad. Siis ma ütlesin, et pange kõik kaasa. Me oleme enne kasti lahti võtnud, me oskame küll. Et juhul või mida iganes, loodame, et seda ei juhtu, et ta katki läheb või midagi juhtub ta. Aga motosport, tehnikasport, kui ma teen käigu ise vahetusvea, kui mida iganes võib juhtuda, siis võib olla vajaduste tahti võtta ja tellida võib-olla sinna uus mingi üks hammakas talkboxi jaoks, mis haiget saab ja saab ära vahetada. No. Et siis me saame ise teha seda, et me ei pea käigu kasti edasi tagasi saatma. Teoorias ju võiks ehitus olla ju väga palju lihtsam tegelikult. Ongi, isegi. Peakski olema. Ta on hästi lollikindel selles mõttes, et sõiduauto kast on ju mõeldud selleks, et temaga sõita mitu 100 000 km, et ta vaikne oleks kõik siuksed asjad. Siin ei ole sellised asjad vaja. Tegelikult on see numbri näidik ka siin oli kaasas, aga seda ma ei tellinud sellepärast, et mul on tashis olemas ja need pistikud, aga ma ei tea, kas me siis kasutame seda pistikut või mitte, ma ei tea. Seda otsustavad elektroonikud, see on hea pistik, ei ole. Nad ütlevad selle pistiku peale, et alla Deutsche me enam ei mängi. Aha. Nad on nii ära harjunud, nad käivad nii lihtsalt võrreldes teiste pistikutagi. Few moments later. No ei lasta seda rahulikult olla, ma ütlesin, et enne ei tee midagi, kui kamera ei käi. Ei. Karl tuleb siia, hakkab majandama ja viskab kasti kohe auto alla. No nii, kurat, nii need asjad ei käi. Ei ole ainult mina excited, teised on ka excited. Kas sobib? Peab sobima. Ja võtame siit kasti tule ära siis. Ja seda oli väga lahti. Padi tuleb ka siis tegelikult täitsa see
performance, mis on täis seda asja, jah. Aga see on tellimuses, me saame vähemalt ära proovida, kuidas ta siia läheb. Näete ka nüüd esimest korda siis, kuidas see auto küljes istub siin. Ütlen niimoodi, et ma vaatasin, et ta on ikkagi võrreldes originaaliga, on natuke paksuke, nagu karel, no. Jämmu keskelt, et kas ta mahub siia kardaali tunnelisse ära, aga noh, meil on siin lahvelt ruumi isegi torude vahel ja jumala perfect fit, et me vist äkki ei pea midagi väga ümber ehitama. Ja lähebki, näete, factory spec aukudesse kõik. Bolton lahendus nii nagu lubati. Et see on Nissani kardaaniga, Nissani käigukasti kinnitustega, Nissani kojaga, aga lihtsalt sequential. Kuue käigu lihtsalt saab ka valida. Et see on esimene test fit, et see kast käib nagu nii mitu korda siin maha peale ilmselt, nii kui on survelaagri asjad paika saama. Seksikas. Nagu ma oleks teadnud, et vaata, kunagi, kui ma autot ehitsin, vaata, et mul on puur punane, no see on oranss punane pea, kus tapikas on punane, puur on sees punane, ma ütlesin, on ju, et kõik kombod nagu sobib isegi auto põhjalt, kui sa vaatad. Ja siin on lõpus on drop gear set. Mida see tähendab üldse? See tähendab seda, et kui quick chain stifferil taga, läheme siia näiteks quick chain stiffer, mul ei ole see quick chain, mul on originaal, siis siin on taga kaan, mis käib ära, siis sa saad vahetada hamas rattaid ja muuta diffri ülekannet vastavalt on ju. Teoreetiliselt, kui need diffrid on tugevad, siis me peaks seda quick change'i ostma ja siin on samamoodi, võtad käigukasti tala ära, toestad kasti ära, see käigukasti tagumine korpus käib siit poltidega ära ja sa saad vahetada siis käigukasti hamakate ülekannet samamoodi. Mitte käikude ülekannet, vaid üldvõllide ülekannet, mis muudab ka käikude ülekannet samamoodi nagu taga diffis. Võibolla hästi segane jutt, kes ei ole selles maailmas sees, aga ütleme niimoodi, et teoreetiliselt sa peaks quick change'i ostmagi, kui sa tead ja testid eelnevatel radadel ja sa saad käigukasti ammumisega tegelikult asjad paika panna. See on just kui kokku hoid teise 10 000 pealt. Pihtikult jõutes. Et siin oli see akusump meil kaalujaotuse pärast madalale viitud. Siia ei täitsa ilus vahe, siia jääb ilus vahe, sumps jookseb meil siit, keerab siia. Few moments later. Me panime kasti külge Karliga, sa võtta ära nüüd. Vabalt. Ma saan poldi lahti, vaataks alla kukub. Ma saan kukun. Tungi paned alla, kurad. Kuidas tundub? Äge. Ma maasi saan näppida, et mäng ära võtma, et ise nagu ka läbi käigud, värgid, särgid. Jah, ma sain kaamera seekord õige ajal kätte, muidu oleks see kast maas juba ja legoks. Jah, vaatame kõrvule sisse, mis kõus on. Need spesial tööriistad anti kaasa. Kui sa ütle õliga ei ole sees, saab puhtalt vaadata. See on tal just hästi noaga näppunud. Lõik seda? Jah. Vaid just uue kipsilaad ära ja siis igaks kus kaovus juba järgi. Üli mugavus. Vaatsegi, ledis oli tühi tööõnnetus, aga seda ei tohi sisse panna nüüd. Jah. Kui hullust ta lõiksid? Terdeks just, mingi väike triip on. Ma tegin ka üks päev. Ma panin ikkagi sügava. Jah, no sügava on ikka mõistlikum mõte. Siis on mingi lootus, et see on kasu kõssest. Jah. Nii. Oleme tulnud õigeste kohta Uspartsi, kus te näete hästi palju gulfikaste. Igas kastis on mingit head asja, õli. Mulle on jälle õli vaja. Saab. Mis õli soovis? 10V60 võtaks mootorisse ja käigukasti sisse oli 75-140. Jah. Mul on telefonis kirjas, peab vaatama. Palju see 10V60 tahad? Ma annan üks kast mulle, siis nagu tavaliselt. Saab ikka. Ja siis seda... Ma ei teagi seda, mis on... See on liitristest teel või? Jah, kasti oli end liitristes, jah. Seda ma mõtlen äkki 3 liitrit, äkki jagub või? Ma ei tea, palju sequential kasti käib. Noh, valin mina siin õlisid Gerrit Gerhardiga koos ja astub sisse Kevin Pesur. Hello, hello. Mis teed siin? Tulin sama asja tegema, mis sina põhimõtteliselt. Mitte õlisi valima, aga pidurid rassa. Siin aeg pressib peale, siis on vaja... Aeg pressib peale või? Oota, millal esimene Driftmasters etapp on või millal on plaanitud esimene trenn uue autoga? 10-11 mai on etapp ja aprilli alguses läheme Dünosse. Ja palju teha on? Oota, ma näitan sulle eilset olukorda. Kas sillad on all? Eilse päeva lõpuks küll. On jah? Jaa, juba. No okei. Juba. No aga teil on asi käpasid, te olete mitu tükki ehitanud. Vaata. Kuidas tundub? Kuu pärast sõidab? No aga ma tean, et vaata suured tükid lähevad hästi külge omas käest. Nüüd on vaata see fabritseerimine tehti, nüüd saad hakata lihtsalt kokku laduma. Aga see nippet-näpet juhtmestik, mootor valmis on? Mootor 1 on valmis, teine tuleb veel. 2 ühesugust. Identsed. Varumootor. 2 tükki. Ja terve vaikti rühmastasid. Ja mis on? Top 3. Eesmärk on. Kuidas see on? Kas see eelmise hooaja peale tuli
Tulin nagu mingid asjasid sponsor pakkumisi ka või üldse mingid diile juurde või? Jaa, üllatavalt palju tuli. Ma ütleks, et nüüd uuel aastal on enamus toetajaid pigem Poolamaalt. Oh, see on ülberi suurte. Tervitused Poolamaale on ja. Kurva. Selles mõttes päris vahva ja üllatavalt palju. Tuli uusi Vitsekki, pakkumisi. Võtsid sponsorid ära. Ja Vitsekult ma ei usu, et veel sponsor võitsime. Worthouse ikka seda jälmselt väga palju ei saa, aga... No. Aga mõdes see küll, mis aitavad kindlasti autot ehitada. Ja... Aga me siin vaikselt avalikustame neid. Aga siis võib-olla Riia Driftmasterisel kohtume. Ma olen waiting listis ja Elina lubas, et no, tõenäosus on, et saab wildcardiks. Et pitu eestlast üldse sõidab, Oliver sõidab ka? Oliver sõidab kindlasti, mina sõidan kindlasti ja hetke rohkem ei teagi. Oh, ma saan äkki kolmasel ühe etappi. Mul no, terve toega ei jõua. Oleks tore küll. No aga edu, sulle kui ka. Muidu ei näe siis rääl. Ja, või taimetame. Tuleme kaasa elama kuugi. Taimetame. Davai. Tähistame! Hakkame pidu panema. Näe, üks jooks sulle ja üks mulle. Ilmselt nädala vahetusel me peame selle kasti ikkagi sisse õnnistama ja heade jookidega üle kallama, et aga mitte midagi ei juhtuks kunagi. Aga seda vahetiks saab muud jooki või? Selle jaoks ostame teist jooki. See jook tuli Uspartsist. Redline'i head sünteetilist high nii-öelda racing õli toovad kaannad maale. USA värk on see. USAs väga populaarne. Nii et Uspartsis kasutage oma piira sooduskoodi saab. Nii, läheme naisele teaduslikult nagu ikka. Me oleme ära kaalunud kasti. Siin on õli sees tegelikult. Ja näe, hoovastik on, survelaagri süsteem on. Siia panin ka käigukangi. Siin on tala, teisel ei ole tala, aga teisel on see kardaani nii-öelda toetuspukk, mis peab olema. Käigukang on ja survelaager on siin. Tilt on jama, sellest räägime ka varsti. Nii, oota, ma panen selle siia. Ja panen õli ka siia peale. Ma panen siia. Nii. Enam vähem võiks võrdsed olla nüüd. Kas tuuning tükk on kergem või mitte? Kumb see kumb on nüüd? Ma vajutan see peale korra. Mis see liigub? Aha. See hakkas liikuma. Ehk originaal on 60 kilo ja nii-öelda tuning aftermarket TMA on 57,5. Nii et 3 kilo kaaluvõitu ka põhimõtteliselt. Jumal tänatud, et ei olegi raskem, kuigi metall on ju tihedam ja kokku pressitud ja pillet, alumiinium ja kõik asjad. Tilt on jama, mis tuli ka reistuunist ja me tellisime tegelikult veel ühe varuks, sellepärast, et need on siuksed asjad, mis võivad laagrid ära kuluda, kuumast lekkima hakata või mida iganes. Et sellepärast nüüd ei tahaks mingit võistlust sõitmata jätta, et ei ole varu. Kallis varu aga peab olema. Ja siia tuleb siis AN 3 nii-öelda torud teha ja kiir konektor, et kasti saab ära võtta niimoodi, et ei pea iga kord õhutama hakkama seda. Magnus, eri soovid. Jah. Sest see need kastid tulevad alt ära. Mitte kastirikke pärast, aga tavast nad käivad alt ära ikkagi. Sidur või? Jah. Või kastirikke ikka või survelaagri klikke. Aga kui sa kõik asjad ära hästi teed, siis ta ei lähe katki tavaliselt. Noh, üldiselt on nii. Mul need kõrvalistujad istuvad mulle teistpidi. Tavaliselt istmes. Kindel või? Ha? Ma praegu ootangi peale võistus päeva poole, et tegi pidi peale seda. No kuidas läheb sega summa suvilas? Väga mõnus on siin. Kule, on juhtmeid ägedam teha kui keevitada? Ei, mõlemalt on äge teha. Mõlemast saab ägedeid poose teha? Jah. Igati pidi võimelda. The next day. Siin on madistatud nüüd eile ja täna on uus päev, et kui kõik eile oli Bolton, siis siduri, survelaagri, see koht ja pesa on ka siin Bolton on ja ta läheb siia paika. Aga mis ei ole Bolton, on need ühendused kõik, mis nüüd on vaja luua, et see süsteem nüüd ilusti toimima saada. Üks on siis õhutuse jaoks, teine on feed, vahet ei ole kumb kumb on, neid saab vahetada. Aga kui me paneme selle siia loogiliselt, siis me tahame alati õhutada sellest punktist, mis on kõige kõrgem. Ehk see madalamal, see on kõrgemal, siis tuleb teha siit ülesse. Ma juba käisin esimese ringi hüdroskändjas, näed, lasin silma järgi teha neid asju ja tegelikult näete juba, et see nurk on vale. Me tahame, et tegelikult teda tuleb siia ülesse. Et me tegime eile siia augu, kus me tahame, et ta on olemas kasti õhutus nii-öelda nipli koht, et ta on kastist väljas pool, et me ei pea õhutamise jaoks jumala eest kasti maha võtma. Aga nüüd ma teengi siis hüdroskandja meestele pildi näiteks, klõmps, ja siis ma lähen uuele ringile. See on siuke custom värk, et need mehed, kes seal leti taga on, peavad heade närvidega olema, et inimesed tulevad küsivad võidusude jaoks erinevaid asju. Ja üldse ma räägin hüdro asju. Nii, teine asi on siis see,
Et selle painutusega ma tulin, seletsin hästi välja ja mehel tuli ka hästi välja, et see tuleb alla ja siis ta tulebki siit, siit august välja, läheb ta siis käigukasti kojast välja. See auk on see originaal kahvliauk, mis tal tegelikult sellel kastil originaalis on, on ju. Selle augu me tegime ise siia kautta juurde eile, et kontrollida siduri nii-öelda ketaste kuluvust. Nüüd ongi, mul on vaja ära mõõta siis, kui kaugele ma seda voolikujuppi siit välja tahan. Siit otsast, siis ma pean ära mõõtma selle ja siis me mõõdame selle ära, kui siit tuleb voolik sisse, läheb siia otsa, niimoodi, klõmsti, kui kaugel ma seda otsa tahan, noh, selle ma teen tunnetuslikult. Kui kasti maha võtta kogu aeg aine, kuna see on nagu õli pealt töötav laager ja sa pead kuidagi autokiljest ju kasti ära saama, selle jaoks on vaja, et mugav oleks, on kiir connection, dry connection, siuke asi on. Väga kallis tükk on ju jällegi, maksab mingi siuke 70-80 eurot, aga sa ei pea igakord õhutama üle, kui sul siuke tükk on. Et kui sa teed lahti siit tavalisest sellest ühendusest, õli jookseb välja, siis sa pead igakord seda protsessi uuesti tegema õhutama. Kui kiire on, siis ei ole selle jaoks aega. Nüüd tulebki otsida see pikkus siia, see tükk vahele panna ja teine tükk läheb siis auto poole. Siia on ka vaja üleminek otsida metalltorule ja siis jääbki ta siuke quick connect niimoodi, et kasti saab eraldi maha võtta ja peale panna ja lisaks, kui on vaja õhutada ikkagi, saab seda teha siit väljaspoolt. Nagu üheks päevaks selja keerad on, kõik on tagurpidi. Auto on tehtud koledaks. Ühed mehed keevitavad ja lõikavad. Karel on saanud endale mingi tüve kallale. Leemetil tuleb hoog peale, siis hakkab niimoodi köhima, et ei jää seisma. Ma enne köhisin nii kõvasti, et ma ammustasin isegi keelde äärde. Ma ei tea, mis kuredi värk see on. Panteras on hakanud suurest vihast kleepsu maha tõmbama. Kelle peale see vihane on? Siis palju vihaseks see. Teeb auto nii koledaks. Noh, tegelikult läheb auto kleepimisse. Oota, kui ma ei ole tegelikult uut designingi näidanud. Ja. Kas paneks siia videosse või? Paneks ühe seku. Vaata, need on need, need on need TikToki videod, nagu on. Tädid on seal riides ja siis tuleb see. How good are your pause game või mingi asi. Olete näinud? YouTube'is saad jääda. YouTube'is saad ühe kaveri koop edasi minna. Saab või? Jaa. Ma ei pane siis. Patreoni peate minema, sinna panen üles, siis sealt näete. Just. No vaata, ma mõtlen, editimise hetkel, jah, kas ma panen või panen, panen uduse siia. Ja Patreoni näeb vähe uduse. No igal juhul Karl ja Magnus tunduvad on ehitanud siia auto, ma ei tea, mis makett, et põhja alli peaks asju tegema ja tehakse siis seda kardaani liigendit. Aga see survelaagri värki eelkord pooleni mul, see nüüd on paigas siis niimoodi siin. Ots tuleb välja ja siit alla lähevad siis kiirühendused, need tuleb vaadata autokiljas, kus ma siis täpselt panema. Kas täna saab kasti alla? Ja. Kas täna saab? Ei saa. Vaja Magnus Pärnakut teha? Ja. Aa, seda ikka saab. Saab või? Saab. Magnus lubas, et kohe kui kokku saab teha, et ta läheb pühapäeval Pärnakut tegema. Saab, saab. Ja mõidem Pärnakut. No kurret. Magnus teeb ise ära. Äkki on vaja softi ka, aga näppida ikka selle veistkeediga. Ei ole vaja midagi. Aga kas sa annad oma garantii, kui midagi juhtub? Vaata, töötab õiges kohas. Me põrnat, see ikka teha. No kurret, ei, ma ei saa välja minna külma, siis sa pead ise tegema. Kabere välja meelitud, sama udune nagu te näetegi, ongi udune, kvaliteet on nii hea lihtsalt, miks ma printisin. Peab olema kardaani ärakukkumis vastane seade siis seal, kuigi nõutud on see ja kõigil autodel jällegi, aga kõik autod on erinevad. Väga paljudel ei ole karbon kardaani,
ja tegelikult karbon kardaan, kui ta katki läheb, ütleme jõudi, et ta üldse, et läheb kuskil otsast tõesti murdub ära või murdub sealt ära ja kui see vastu maad kilga kukub, siis ta on nagu nii legoksi kilduteks. Et kui on metall kardaan, siis ta hakkab seal hüppama vaata, kui rist läheb katki. Aga ma arvan, et selle kardaani puhul läheb kardaan ise enne katki, kui see rist läheb katki. Aga reeglid on kõigile, tuleb täita, siis tuleb teha, et kui kardaan alla kukub, et siis see Midbuster siis tegid ka seda, kas auto läheb hups, hüppab üles või hüppa. Ja tegid selle pothooli veel sisse saada, et tegelikult ei ole hull, aga mis on hull, mida on juhtunud ka Eesti drifterit ja mida me oleme maailmas näinud. Tegelikult jah, kui ta hakkab hüppama, tuleb puredi jalgade juurde ohtlikult läbi kardaani tunneli, et see plekk on seal nii õhuke, et selles mõttes, et ka ta mööda külge maha ei jookse. Pole ammu sõitnud, ma siin kangi maandust proovin. Oluline on siis see paika saada niimoodi, et see kiivri asjadega kõik siin autos oled, et sul need kangid siin ei hakka sassi minema ja need on kõik loogilise kauguse pealt. Kui kässarit tõmbad ja siis kässarit tegelikult maha minna, siis toimub alati käigu vahetus ka. Nad kässari lähtile, et käigu alla kui vaja. Või siis ma ei tea, no, kässari pealt käiku üles väga ei palju vahetega. Aga peasid käel oleks nagu ruumi ja kangid ja kõik need järjekorrad on nagu okeid. Tundub, et nii on hea. Saab nuppe ka vajutada siit ümber ringi, et ei jää kõik sõdama, seda saab siit poolt kerata. Ja nii. Kui keegi arvab nüüd, et mul, et eelmine aasta mul ei olnudki kasti võru ja särki värki, siis tegelikult oli, aga teisel oli kasti küljes, siis see kord on upgrade, see on teistsugune, et siin kasti küljes ei ole sellise kinnituskohti, selle pärast ma pidin uue tegema. Nüüd ma olen ära keeranud ühe suure korgi. Ja seal korgi august saab sisse panna selle ägeda Redline Gear Oili, mis on 75W140, nii nagu nõutud on. Ja huvitav, et Redline on, aga sinist värvi õli on. Ma nuusutan ka. Nuusutan, inimesed saavad ka nuusutada. Ja noh, tegelikult see on mõeldud võibolla isegi nii-öelda slip diff nii-öelda ülekandega. Aga tead, slip see õli kannatab ju rohkem kuuma. Kurraad, ikka valasin mööda näis. Näed, siit näeb ammas rattaid ka keerunud. Ilus! Midagi keerleb. Näe, Magnus on ehitanud kronkstrui. Ideaalis oleks muidugi hea, kui kasti pealt käigu kangineid oleks sirge tükk. Aga me ei saa sirget tükki teha, sellepärast, et kardaani tunneli või see käigukoga osa nii palju üles tuleb meil. Ja. No tegelikult saaks, aga see eeldaks auto seda käigukangi, seda keskutuse siis alla poole viia. Jah, seda alla poole, aga siis ei saaks kostuda tavakasti, kui tahaks. Jah, meil on tehtud igaks juhuks kõik nii, et tavakasti saab kostuda. Siuke varras tuli ja nüüd see kang on seal toas ka paigas. Praegu ta on muidugi tilla tõlla, sellepärast, et seda pole küljes. Seda varrast, mis me just näitsime, aga paigas ta on. Nii et tõstame üles, paneme varda külge. Siis teoreetiliselt peaks saama laduma hakata varsti. Ajus vaatame ka paar asja ära, et ta näeb käike. Few moments later. Publik on kohale tulnud selleks hea ja selleks hetkeks siin. Et täna siis tuleb esimene katsetus, veel paar minutit on tänast laupäevast päeva alles. Kolm minutit on aega. Mul ei ole pandud siia Altekki ühtegi seda käigunumbrit, sellepärast mul ei ole kunagi olnud vaja. Ma ei tea, mis käik on. Peame lugema. Aju teab sul see ja, aju ekraani teab. Näita. Ekraani, ma olen ise ära muutnud selle, mul on muud numbrit seal praegu. No Magnus, võib panna midagi? Jah. Yeah. Mis ma teha, võin käima panna? Tahad. Tõi, mis tahad. Vaata, kas nüüd see läheb käima või? Ei tea. Oota, ma siit saan preloadid õlisuretusiga, oota, mõtlen, mis oli nüüd asja. Noh, näe, õlisure tuleb. Tuleb. Vaata, läheb käimas. Neutral. Ei käy. Jäädä!
see auto heli. Pane veel ühe korra. Tuleb selle rõna peale lahti. Pane veel ühe korra. Pane tauri pidi. Tee raha hääl. Later. Peale tööd algusid nädalavahetusel oleme nii kaugele jõudnud, et need autot isegi, ta vist pole oma jõuga sõitnud selle kastiga ühtegi meetrit, teda lohistatakse kelkude peal ringi siin mööda töökoda. Vahepeal on juppe tulnud, juppe on jälle erinevates kohtades igalt poolt telitud, et see kord tuli Stansist siuke ilus munakott. Kuma katsis sellele veiskeidile, et ta ei õhkaks sinna mootori peale väga palju nii-öelda siia peale kuuma. Et hermetiseerime ära kõik kuumus, mis käib läbi turbo, on kiirus nii-öelda heitkaaside liikumisele, mida kuumemad on, seda parem on. Et Karl tegeleb sellega, paneb need peale ja minu auto see list hakkab suhteliselt otsa saama, mis on hea ja sellepärast, et Dünosse on ka vaja minna. Tulekustutid oli tagasi, nüüd on jälle 2 aastat kehtiv käigukasti padi, hard mount, see tuli ka Stansis, siis Jussil oli koha peal olemas 350 seti juppe. Et selle paneme külge, poldid taas ära kaduda, tagastange kinnitusi, tuli ka sealt, et tagastange on ka olemas bussi peal, selle võtame kohe välja ja põhimõtteliselt jääbki ainult õlivahetus ja võtame karteri põhja alt korra ära, vaatame, puhastame selle lõgast ära ja siis see auto ongi Dyno valmis. Mina. Jõudsin käima panna. Ostan mina uues tange kalli raha eest, on ju, ja mida need mehed teevad siin? Ei tea. No on niimoodi ilus teha teise mehe stangega. Tead, kui rariteetsed need stanged on ja neid hakkab aina vähemaks jääma. Tead, kui raske neid leida on. Ja see on eriti veel, see on Euroopa versioon. Aga millest meie süüdi oleme, et sina neid katki sõidab kogu aeg? Ei, sellel on väga lihtne lahendus. Ja Eerik juurde ütleb, et sul on tanges vaja sooviks. Aga vaata, kui hea fleksiv see on. Me oleme näinud tegelikult, kui... Parmigelt on väga hea. No keurile ei saa, aga no... Eelarve is too tight. Ja vaata, mingit, kui see kallimaks läheb, kui see keurile maksab, siis saab. Aga enam on vorm teadiselt. Jah, see tange tegelikult ta näeb kaugelt viisakas välja, aga sinna uut liverit peale ei pane, et ta on ikkagi nii palju peksa saanud. Aga sa kevlariga nii saad teha? No kevlariga ma ei tea, kas saab nii teha. See originaalmaterjal on ikka siga hea tegelikult. No aga nüüd tehakse stange kinnitused asjad siia parajaks ja siis saab valmistuda kleepimiseks. Auto on tõstuke peale saanud nüüd ja võtsime karteri põhja ära, et me olime siin nii ekstaasis. Me tegime esimest korda TikToki laivi, kuna meil oli vaja saada 25 minutit laivi teha, et deskopi arvutist saaks ka hiljem laivi teha. See on nagu mingi test laiv või ma ei tea, mis asi see oli. Et siis TikTokis kuvada samamoodi mannergute mõõduvõtu laivi. Lihtsalt väikse vahemärkusena. Ma võtsime karteri põhjasid ära ja siit tuli hästi palju seda evolutsiooni välja ja lõga. Mehed puhatavad siin põhja praegu. Ma ei saa isegi ligi. Aga ma tahtsin jah lõga näidata, aga ma ei tea, kas ma TikToki laivis saan võtta selle klipi ja näidata ja panna siia. Pool sentili põhjasumbu. Et siin oli seda lõga, nüüd puhastatakse see. Kuule, aga meil on puhastusvahendid nüüd. Oota. Meil on siin äge lett nüüd. Nii. Kus on gasket remover? See sama ongi. Näed, gasket remover. Meil on hea meel teatada teile, et MB Quality on liitunud ka Vampire Drift Teami nii-öelda toetajate meeskonnaga ja meil on antud igasugust keemiat, mida me saame katsetada ja testida, et meie drifti sõitmised ja YouTube tegemised läheks ainult ägedamaks. Näed, gasket remover. Vaatame. Kas ta nüüd pohaneb natuke? Kohe kuredi näppima. Ei saa sekundiga kohe maha gasket. Kohe sekundiga pärast. Kuule, näed, siin on kangemad ka. Kui see ei tööta, siis mul on kahte ka, näed. See on gasket remover ja see on gasket remover 2, näed. Koodid on erinevad. Ja see on strong clean ka veel. Strong clean on ka. Nii et suur tänu EB Qualityle. Cleanerit on. Seda meil läheb niimoodi, vaata. Seda lastakse lihtsalt igale poole niimoodi. Nii et halb hakkab. Nii et puhastame põhja ära. Käigukasti padi sai külge. Ja summuti on ka pandud põhimõtteliselt sinna külge. Dyno summuti.
Ja tegelikult ma arvan, et sellest episoodi on juba nii palju. Järgmine episood tuleb 350 setist siis Tünos. Palju jõudu välja keerame, kuidas kast töötab ja nii edasi, test drive'id asjad tulevad varsti. Nii et pange like, subscribe, kommenteerige ja näeme juba siis uute tegemistega.